Molweni guys. So lo sisi lona nimbona apha epikitsheni kuthiwa ugwaze wabulala indoda yakhe. Now indoda yakhe ke yilena. So lo sisi ugwaze wabulala lo bhuti. Okwenzekileyo ke kokokubana usisi lona kuye kwafumaniseka ubana ungumntu onxila kakhulu. So kule mini ke kwafumaniseka uba usetywaleni, ushiye abantwana ngasemva, ubashiye nobhuti lo. Now ubhuti ke ngoku ukhalaza phaa kusisi, usisi lo xa ebuyile ubana kutheni le nto angabaniki abantwana into yokutya, abaphekele, enze nje into zobumama apha endlini. Akaklini, akaphekeli bantwana, abantwana balambile, abantwana bayamkhalela. Ngoku ke kucaba usisi lona yena ngenxa yobana besesele senxilile uye wavukwa ngumsindo. And ehlobo ke kuvela ngalo ubhuti lona ayingomntu othanda onobundlobongela, ngumntu othanda ukulwa kakhulu, ngumntu nje ozipholeleyo. So usisi uthe ke kuba ke enxile nonxila khange ayiphendule le nto ithethwa ngulo bhuti. Uthi ungqale ekhitshini wafika phana wakhupha ibhozo. Wabuya ke ngoku wakwazi uba wahlaba lo bhuti. Nalapho umhlabe esifubeni. Wayishiya imesi apha kuye kulo bhuti, khange ayikhuphe. Wabe sengolo sisi ebaleka. Ngenxa ke ngoku yengxolo le yenzekileyo, kwenzekile ukubana oomakhelwane bayive le ntswahla yengxolo. Nabantwana bayakhala mos. So oomakhelwane beza, bathe oomakhelwane xa besiza kwafumaniseka uba ubhuti lona usaphila kodwa uyibambile imesi apha kuye esifubeni, uvale negazi uba lingaphumi. Kwabe seke ngoku kufowunelwa amapolisa neambulensi. Zeza iambulensi yamthatha yamleqa esibhedlele. Kodwa ke ngebhadi ubhuti lona yena akakwazanga uthini, akakwazanga ubhuti uphila kuba kuye kwafumaniseka uba inxeba eli linzulu kakhulu kwaye liye lamosha, lenze umonakalo omkhulu kakhulu. Kwafumaniseka ubhuti akasaphili. Usisi lo yena uthe after yenze lo monakalo wabaleka. Nditsho ngoku nje akaziwa, inxili eli lona alaziwa uba liphi. Ubalekile usisi wabantu akafunyanwa. Kodwa ke amapolisa alivulile uphando, ityala livuliwe, ifemeli. Amapolisa ngoku ayaphanda